TV Eletariane Mildred Momanyi. Mono mulikito Mildred Momanyi hasorobochi rwa senchira yoboyekira nubonogo tigana nere Mildred Momanyi igoto kumira no mulikito Brighton Mako lyogo tumanyi buna omusacha mu bwemyaka ya igoto manyakanete buna Sebastian Yomanda Kruchinsema Chiakanunda igotoka se county ya Christian Semo ya Nyamataro igatoka bono somobero ni gotoka asegesima asenseme yorobochi rwa asenchira yoboime. Abanyakinyoro baiti eyegotoka asesa lokesheni ya Iranda lokesheni ya Nyakoe nigo bale no moichano magega yo musaja bw'imyaka ya igatu gotoka gakwete ase egesima kolengana na mumuro mwabo nyagusira nigo mumuro mwabo abeire kale umurweire ne kabwate umuchando bw'obongo nyagusira yo kumpate asaba murabo mucyuko ko getonto litali aya ko Sebastian bae etonto yorende usira kwa konyaro mubere so obongo bongo bwa mbikeranete angimya keshina tano ya garo murwere kolengana nere niganyorete roboti ona mumuro mwabo oborire aseboigo bachagite kumurigia na nusu naringo tabewa mado minoro tayo kuruchinsa isano chai litukolewa atira gocha acha kocha kinanywa na mana tayo mucha nandikara yo onrinde yabete litwaswa okole esabe yokumuli no muruira around 25 years ya mutuo yatorie raini ya abweto kurwara kare kameki akanywa merugo muswati Sebastiana ne kasini yitonka gaiga twanyarete mangana maragoba nga tayo ka gaiga kera twanyarete mangana tayo ka gaiga tukasinyukumanya tukatwara ubwa bekiara itukondiria nyakurara isiko no nyakonya karwariti kolengana n'abanyakinyorabo nigo batebuna nyagosira no nyakonye kabwato muchando bw'obongo nigo konye hari umuntu ubwo murembe kurunaga chita imyaka 37 nakurira iga namonyore turwariti nabali nsa atari ko chegi muntu lakini garwarete no akobera nsiga iga no gwita kwa manyora gaiga ekero gusira kwa yabona twanyote ngatayo nabo twari ubwo bege ko era tanya kurara isiko twari gusabanya sa intu keke twingatayo tomonyore abe moyo gusiga kwete kera twari muno mugako yateba tukwira nagangwa akiro mugambi onta ikarari bisima bire seinabo maina murabare ngababe nabate barigererie gesima bate barete tochiria nene torigereria gusinto nyore kera tochi ya chago cha kumureke yu nene ari twanyoro mando mtakwete nigo bagenda gote abuna nyagosira nigo konye nonye kabwato muchando bw'obongo boigo ale esiro gojiase eamate yaye rina no mochano monene ekoera nere konyo na nyakarwarte naro ybenginchunsa na tugwita na bato kumukwani na barende tumuchioyo iga no nyakarwarite kwene kia roboti oruo no mokonyi umugambi wensemeyo Charles Nyauso ndo mugambi we sublocation Iranda Nyakoe location so tu abere surprise tiko nyoro mugaka uyo wikenorieta iga Sebastian Yobae getonto orarire rando wetere sencha ya mubasokono agweta segisimaime ntora manye yako siaka ugisimaime lakini ndende uchunguse okorundo tumanye bya mugambi oyo nigo bono aireri baga lya bene na kuburia bamenyi bensemeyo anene bali babwate bisima kwene kimina ngotuba bale bisima ebyo erigwetanga kurwasime basukano buna eyo sima botame toko ba advised kia shikwa kia bashield ego nyakana kia gachubia kia bikweke buneko kia bungwa gari na tukumanya botukunga kia bere save bondi ma digo mwako yaje kucho sana macha katepeka nyakagume we can't tell so lende abantu ba minto am just aching yungonde gwatege sima tawo digisima kere bosaigo ontabike chimbara igoro ke kuneke buya no yakera ni noni gora mabati igoro twaro munu yo muko nyakubunga tazi gotakana ndo basabando because abantu abange bagwa isima ime no ndoge chiku before tari kumeke decision buya onyore njera mukato no current keke wegesime lakini goita tiri solution I don't believe ngo ngako reite because ya rekonye nabwate problem ya yaki vyake ngonya itotere jakagumali tinyara kuelezera kuripoti ile kitoseni Candice TV